Buka buat Putri Patur JD ngono mawon. Latihan. Yo. Goyang Rara. Aye, huya hu. Iya iya iya. Lalalala. Ayo yo yo. Asik. Selendang kuning titipanku. Gosor. Hae. Wul. Bapak sinten kula kesupen lho, Masya Allah. Pak Dewi Swati masa kesupen. Pak Dewi Swati ya Allah kesupen terus lho kula. Niki adike Mas Boimin itu. Anjir. Ning sepuh kula. Anjir. Walah, kok iso? Pak arep ndagel. Selendang kuning tali tresno. Bebrayan puputing Yuswa. Yo Petra jadi lagi. Alayo. Wasik. Iya. Ayo. Selendang kuning titipanku. Iya. Goyang Rara. Weh. Liramu. Alayo. Minung tondo tresnaku padamu. Tali tresno juga rindu. Alayo. Ora bakal tak blenjani. Yo mung nimas katresnan sejati. Sor. Pripun Mas Ngatmin? Sor meleh. Pun Pak, mboten sasor-sasor Pak.
Bapak ini biasanya bar niki- sor mesti sor. Nambah aja bali mengko tambahi, Pak. Anjir. Aman, aman.